Palju õnne Eesti meister 2015, et mis mõtetega hommikul siia tulid, olid 14 punktiga esimesele kaotusseisus? Suured tänud kõigepealt ja olin 14 punkti kaotusseisus, et teadsin, et minu eesmärk on kindlalt tulla ja võita siin 2 sõitu. Ja tänu sõpradele ma teadsin, et Vinogrado peab olema 4, aga õnneks sõbrad aitasid mind ennast välja ja tänu sellele võitsime Eesti võist tiitli, et väga hea meel on, et ei oleks uskunud seda. Täna läksid sõidud nii nagu planeeritud või oli ka mingid probleeme? Ei, sõidud läks hästi, et startides mõlemad stardis sain ees minema, ja teine start tegin, kaldusin liiga välja, et tänu sellele jäin 3, aga sain kohe Hardist mööda ja siis jõudsin Sileikale järgi ja siis sain Sileikast ka kas 3. ringi äkki mööda. Ja siis Sileika taga kukkus, aga võtsin enda tempo ja sõitsin nagu vahe sisse ja siis hakkasin vaatama, et kuidas nüüd seal taga seis on, et kas Vinogrado on 4 või ei ole. Kuidas sa selle aastase MM-hooajaga rahule jääd või ei jää? Pigem võiks öelda, et ei olnud kõige parem. Et liivarada tulid küll head tulemused, või nagu võib rahule jääda nende tulemustega, et nagu suutsin olla seal punktikohtadel, aga kõvaradadega tuleb veel kõvasti tööd teha, et seal ei olnud nagu kõige minu või nagu ei olnud kõige kõvem, et seal. Kuidas sa ise tunned, mille taha need sekundid praegu jäävad seal ringi peal? Seal tuleb ikka kõvasti ennast ületada, et ega kurvi sisse minekut kõik, nagu igal pool tuleb ennast nii maksimum anda, et tuleb riskida ja näha vaeva ja väga kõvat tööd teha, et seal kõvasti eesotsas sõita, et see on suur töö. Ja järgmine aasta ikkagi plaan MX2 ja MM? MX2 on küll plaan, aga järgmise aasta plaane ma ei oska veel öelda, et eks